Horas amang inang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion. Marhiti akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota. Tu jamita pertanyaan songoni di jamita di hari Minggu si ganuk Minggu. Nanaing si patol hasota di tonga-tonga ni parpunguata. Di tonga-tonga ni parmingguota. Di video on naing patol hason nami matu hita, pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita pertanyaan imana gabe epistel di hari Minggu tanggal 17 Maret 2024. Jalalas jamita pertanyaan di hita ima na tersurat di Evangelium Yohanes bindu 12 ayat 20 sahat rodi ayat 30. Yohanes bindu 12 ayat 20 sahat rodi ayat 30. Amanginang luk takas hujahahami turpuhi jala takas hu parohau kami jala hujahahami akka bahan-bahan na bui mangurupi hami laho patol hasot pikiran nami tu hita na mungkin bui pakiota di pangaradiota na perjulu joddo didok dak sude sukun si alusan dak sude pangidoan si oloan adong do tikina ikon dialusi manang ikon dioloi alai dak say sude disi disukun disi dialusi disi dipangido disi dioloi taida songon na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus maradopon halak gorik na sinurat ni Apostel Yohanes di turpuk taon dang naso diargahon Tuhan Yesus nasida alai dang pala dialusi langsung suku-suku ni nasida na pinasah ni akasisiani gabi dihatai do na asing alai tong do marpardomuan taringot tu suku-suku ni nasida didok Yesus marhite na tajaha secara tersirat di pikiran nami adong ma tikina suku-suku ni nasidai ikon maralus alayang gud saunari adong do pena rumikot sian nasinukun ni nasida iman ikon ulaon ni Tuhan Yesus Kristus batuluson lomo ni rohani amana na di banua ginjangi. Na paduahon di turpuk taon, huingot tami panjawon ni debata tu opu ni bangsoi ima si Abram, di jou ibana asa di dapotos sadaluat na nanaing pasahaton ni debata tu ibana, alai hatop do digatti manang dipature guarna sian Abram gabe Abraham jamitata minggu na salpu na martudu-tudu gabe tu sile bangso. Gabe imana maaman ni saluhut bangso universal tu portibion gabe pasu-pasu maibana tu saluhut portibion panjauan ni debata tu si Musa lahu paluahon bangsoi asa takas ditada bangsoi debata namarorot jala paturehon perdalan ningul nasida do na paluahon nasida martujuan di ujungna merlapatan asa gabe dung ditada nasida debata gabe pasu-pasu mana sida las nasida mapatandahod debata tu saluhut portibion songoni do muse nang dipanjauon ni debata tua kapanurirang asa takas dipature perdalanan ni bangsoi toktong satia toktong benget marhaporsia tu debata asa gabe nasida jamita na mangulu tu torop bangso asa torop bangso ro tu debata marsoba tu ibana alai dang masai saluhutna ataupun dalam bahasa Indonesia itu tidak tercapai dalam konsep rencana pada masa itu menjadikan umat Allah itu sebagai berkat bagi seluruh dunia. Namangi muse debata sadiri nomaro marhiti Yesus Kristus. Ida binatakas do di Evangelium Yohanes nasian ginjang do auro nasian ginjang namangat tusi di banua ginjang rap dohot amai pada mulanya lah firman
gabe daging, rotu partibion. Debata sa diri nama marhiti Yesus Kristus, gabe pasu-pasu tu saluhut bangso. Alai di partikian na sinukun ni halak gorik, dang ido petikina. Ikot jolo mate do ibana, jala hehe, dung ipe, gabe terbuka dalam tu saluhut bangso. Saluhut bangso na diguaran manang na bangso parbegu mai laho rap sauduran di dalam haluau ni marhiti ha porsiaon nang pinatolhas ni Tuhan Yesus Kristus. Ide benda hudo ko kami nakin bersyulu dak sude suku-suku sialusan, dak sude pangidoan sioloan ala adong do pemisi utama. Apa yang lebih utama? Ahadona nek siulahonon ni Yesus Kristus ditiki. Yesus Kristus tidak kita katakan memiliki agenda dalam artian dari sorga. Jam segini begini, jam segitu begini. Pada tanggal ini tidak ada kronologi yang harus dilaksanakan sedemikian. Tetapi Tuhan Yesus punya misi yang tetap, yang tidak akan berubah. Sekalipun digoda, sekalipun ada niat untuk menggagalkan misi-misi yang mulia itu, tetap dalam misi patupahon lomoni rohani debata. Diturpuk tau pedang apala takas di pabua Apostel Johannes ahado sakap ni nasida lahu pajupang doh Yesus Kristus. Berdampak manang marharoroa meisian haroroni Tuhan Yesus tu Yerusalem. Ada banyak orang yang mengeluh-elukan. Gabidak tabo takas ahado motivasi nasida naing mananda Yesus ubagas do manang na apakah mungkin ada politik di dalamnya. Sebab pertemuan-pertemuan seperti ini, pertemuan-pertemuan tokoh barangkali sering menghasilkan keputusan politik. Manang naneng mananda Yesus do nasida bagas dan apala takas ditada alai dok do holan neng idaun ni nasida. Tidak sekedar melihat, kalau sudah berjumpa tentu akan ada percakapan. Marhite padohan ni Yesus idaut ta do misi ni nasida. Naing dohot nasida taruli di haluau ni. Alai ikut jolo sinuan do eme baru gabe torop dalam marlapatan. Ikut jolo sidung do misi. Ikut jolo sidung do ulaun Tuhan Yesus maradopon bangsoi. Gabe dung haheheon na pasu-pasu ma. Dalan haluaon tu saluhut bangso. Ido hubere kami. Atong aha masih buanota tu jamita. Di jamita di pikiran nami tiruot tama Yesus. Nasay makamonakon lomo ni rohani debata di pardalanan ningoluna gol misi yang harus dipenuhi. Nakpe tidak mengabaikan harapan dunia, memberikan keselamatan bagi seluruh dunia. Alai ko sidung do misi holong ni roha, misi odei, misi Allah harus tuntas dilaksanakan. Hot ibana nak pelaho manopo tu hamateani hamaoloni. Tidak merubah bagaimana dia menaati setiap kehendak Tuhan. Apapun yang terjadi dan apa yang akan terjadi tidak merubah diri Tuhan Yesus Kristus dalam mewujudkan kehendak Allah. Mulai dok dihita di tema minggu hot do holong ni rohani debata songoni nang fatik na nang saluhutna namar perduan tu debata hot do rodi salileng nililengna. Maka sekarang adalah bagian kita. Bagaimana? Apakah penderitaan akan merubah tujuan kita untuk memenangkan kehendak Allah? Apakah uang akan memenangkan kehendaknya terhadap kita? Apakah segala yang terjadi dalam hidup kita akan merubah kesetiaan dan misi kita untuk memenangkan kehendak Allah? Ahadu misi tadi portibion nunga di patolhas di sonakin ima lahu patuduhon holong ni roha. Dang holan lahu mangguhi lomo ni roha. Hagio ni pangidoan ni roha nang dagikta sendiri. Siapa yang memikirkan hidupnya akan kehilangan hidupnya dalam artian sederhana. Dalam kalimat sederhana. Tetapi diturpuk tahun nunga takas didok misita ima lahu makamonakon lomo ni rohani debata. Akahalak nama kamonakon lomo ni rohani debata. Ikon pamateon na do egona. Kepentingan diri, lomo ni rohana, ginjang ni rohana, haawon na, hadirion na, asa saut ma, lomo ni rohani debata. Atong molo manoktong doholong ni rohani debata. Bagaimana dengan kita? Ujian itu
ada pada kita sekarang? Apakah penderitaan akan merubah tujuan hidup kita? Apakah kesusahan akan merubah tujuan hidup kita? Tujuan yang akan kita capai? Apakah segala sesuatu yang terjadi godaan dunia akan merubah iman kita, merubah kesetiaan kita? Sebab tujuan hidup kita adalah untuk menyenangkan Tuhan. Sebab iman kita itu menguatkan kita memenangkan kehendak Tuhan, melaksanakan apa yang benar di mata Tuhan. Jadi huida hami turpuk tahun molo manok tong lo holong nirhan di bata jala hot doi takas do sudi de bata dia ka ulaonna atong buado hita aka nang porsea jala aka nanang marningot di hamamatin Tuhan Yesus Kristus napasahato dirina. Olo do hita pasahato dirita lah maka monakon lo moni rohan di bata talu do hita di bayin paru kiloni ima iko sia lusata jala iko si hangulonota di perdalanan dingoluta sigano pari. Ima hu pikir hami manginang anggiat bui mangurupi hita.